Oke guys, ini dia nembak burung bangau. Bangau. Tuh dia guys. Ewa, ini dia. Ambil sudah mie. Ambil nih. Ambil nih. Ewa, ini dia. Banyak kayak gini. Wow, ini kita ngambil Tangkapan. pengambilan burung. Cepat sudah langsung. Ambil Ki. Ewa, Pergi. cepat sudah langsung itu. Cepat. Aduh, kamu aja enggak? Pegang. Kita lagi megang senjata guys. Itu pecikan dulu. Nah, mumpung di berak. Tuh. Ambil. Bawa sini guys. Oh, kena guys. Ini guys. Hewa, hunja. Enggak. Orang Genji guys. Kena apa ini guys? Mau kena lehernya guys. Memek. Oh. Kena gas, mati juga dia Dia guys. mau headshot, tahu gagal. Sini. Ini guys, burungnya guys. Coba anu bunga. Bangau kan nih? Iyalah. Bangau kah? Enggak tahu kok. Hebat kali guys. Iya bangau ini bangau. Pegang enggak? Bangau, bangau. Di mana kau bangau? Bangau putih. Banyak masih Bangau guys. Masih hidup. Hidup dia cuy. Kakinya kayak beburak. Ini bisa ini dipotong. Enggak potong enggak? Mana anunya? Mau kamu makan kah? Ya enak bah. Sudah di leher cuy. Kasih lihat ya. Darahnya cuy. Hewa, hunja. Itu baru nembak di dunia nyata, jangan diam terus. Ini dunia nyata Lihat guys. ini senjatanya. Lihat nah. Ekor lihat. guys. Ini baskin senjatanya guys. Scar. Potong sudah. Lain Scar, AWM guys. Keluarganya AWM. ini, keluarganya AWM ini. Kau pecah kau. Burung gereja aja loh khususnya kelihatan sudah tadi. Mana gerejanya tadi Mi? Bisa? Ambil dulu Mi. Ambil.